Tes. Mik murah nih kayak ini. Sambutannya panjang banar berataan. Setengah jam sambutannya aja. Nyaringi salonnya sedikit, suaranya nyaringi sedikit. Sedikit. Bagus ini tuh tadi. Guru ini menyuruh nang ini suruh nih. Paham ya guru nih. Tes. Nah, hafal. Tampar nih. Ayo, sebelum ulun mulai, jangan ada yang bependeran. Nah, ulun kada lawas-lawas baik, tumat ja besok pagi ulun ke Asam-Asam, siangnya di Asam-Asam, kena malamnya ulun di Durian Bungkuk, Pelaihari, Tajau Pecah. Jadi doakan ulun mudahan ulun sehat walafiat, panjang umur. Insya Allah pian seberataan jua ulun doakan mudahan sehat panjang umur. Amin. Ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di belakang, sauti. Nah, munnya ada yang merokok, matiakan rokoknya dulu. Dengarakan talinganya baik-baik. Korek talinganya ganal-ganal, bor ganal-ganal. Mbah, munnya majelis jangan merokok. Paham? Ulun bujur aja kada melihat di sini, tapi ada aja buhannya nang merokok di luar tuh. Dengarakan talinganya baik-baik. Munnya di majelis jangan merokok. Paham? Paham? Oh, pian buka kitab Tadkirun Nas tuh. Pian munnya merokok di majelis, Rasulullah kada mau hadir ke majelis itu. Paham? Kenapa, Bib? Al-Habib Ali Habsyi setiap kali mengadakan maulid pasti dihadiri oleh Rasulullah. Pernah suatu saat Rasulullah kada mau hadir ke majelisnya Habib Ali, guring Habib Ali, mimpi Rasulullah. Cuman orang-orang soleh bae. Guringnya mimpinya nang baik-baik, nang bagus-bagus. Kada kaya pian ini nih. Nang bilang nganga-nganga kada karuan nih. Ya, guring mimpi malampir, nipelet, Upin Ipin, SpongeBob. Nentu nang dimimpi, nang kada karuan berataan. Ini orang soleh. Ya kah? Mimpinya baik-baik. Ini Habib Ali guring, mimpi Rasulullah. Di dalam mimpinya, Al-Habib Ali mengatakan kepada Rasulullah, "Wahai Rasul, kenapa pian kada mau lagi hadir di majelis ulun, wahai Rasulullah? Padahal setiap kali ulun mengadakan majelis, pasti selalu dihadiri oleh pian." Apa kata Rasulullah? "Wahai Ali cucuku, kaya apa ulun handak hadir ke majelis pian, amun di majelis pian ulun mencium bau tembakau," kata Rasulullah. Masya Allah, dengarakan telinganya. Kalau min ulun tampar bener eh. Ya kah? Kebiasaan majelis-majelis tuh, oh, nyaman bebe merokok. Amunnya merokok, jangan di sini. Ke sana, jauh-jauh, keluar dari majelis. Makan lawan korek-koreknya lah, Bapak. Kada baadab sama sekali. Ya, kada tahu urusan deh. Ulun disuruh bemamai kalau. Guru ni madahkan ulun suruh bemamai jua. Pembawa acara suruh bemamai jua. Ini menceramah bemamai kah? Kada paham jua guru nih. Orang datang sini nak ceramah disuruh bemamai. Ayo, dah, sauti. Di luar tuh, sauti. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi khalaqa fasawwa. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Amma ba'du. Habainal kiram, masyal habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nakhussu bi dzikri akhinal kiram Al Habib As Sayyid Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar. Lain Al Haddad, guru eh. Guru. Pina melihati wadai kanapa, guru? Guru mulai tadi pina tunduk, tunduk melihati wadai kanapa? Mah, kada kaya aja, guru lah, guru. Buhannya, guru, bahapal buhannya nih. Mana? Ya. Dan ada Habib Syekh, ya kah? Habib Syekh Bahasyim. Dari mana, Habib? Hah? Basirih kah? Oh, Basirih aja. Pina lambat sidin menyauti. Jangan-jangan kada dimakani Sohibul Bait nih. Mun pian kada makan, berarti sama kita. Kada dimakani orang jua. Ini gin mandak sing jauhan, napa ada? Buah banyak, mandak sing jauhan, kaya apa orang kembang diparaki. Orang suruh makan kembang kah, guru? Guru ini ada paham jua sekalinya. Mbah. Ya kah? Insya Allah dengan kehadiran para habaib di majelis ini akan menjadi wasilah penyebab kita mempunyai hubungan dengan datuknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kenapa, Bib, Pak, Bu? Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, "Aktsaruhum nuran yaumal qiyamah, aktsaruhum mahabbatan li ahlil bait Rasul sallallahu alaihi wasallam." Orang yang paling banyak cahayanya kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak sayangnya, mahabbahnya, cintanya kepada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi cari Habib yang asli, jangan yang palsu. Munnya ada yang palsu di kampung pian sini di daerah apa tadi nih, Gunung Raja, ya kah? Kada usah belelaporan polisi. Kaya apa caranya, Bib? Pukuli, ya kah? Talii, buat dalam karung, timbai ke sungai. Kenapa, Bib, Pak, Bu? Orang kalau ngaku Habib, kalau kada urusan duit, urusan bebinian. Yalah. Ha, memberi banyu bisa, merasa bejanggut sedikit, pina hidung pina mancung sedikit, bepadah Habib, memberi banyu padahal bungul. Ha, ada kada? Banyak. Di mana, Bib? Bati-bati, Gunung Raja. Mbah, ya kah? Hati-hati, Pak. Hati-hati di kampung pian munnya ada orang yang ngaku Habib, pukuli ja. Lah, timbai ke sungai sana, talii. Pian munnya kada Habib, bapadah Habib, berarti sama pian tu kada maakui kuitan pian. Kalau kada maakui kuitan pian, berarti durhaka lawan kuitan, durhaka lawan Allah. Andakannya mana? Neraka. Tahu kah? Tampar nih. Mbah, nyaman bebe bejualan, nyaman yang ngaku Habib ni. Padahal bungul. Menjual ngaran datuknya, wah, ulun ini munnya kada membawa barang, munnya kada ditukari barangnya bemamai, habis-habisan bungul, benih tambuk lalu. Mana tahu urusan deh. Ya kan, munnya ada yang sarik berarti merasa tuh. Ulun kada ngalih kada orang. Iya kah? Dan yang saya hormati juga dan ulun muliakan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus khadimul majlis Nurul Iman, ya kah? Guru kita, guru, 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 guru siapa nih itu? Guru siapa ngaran pian tadi, guru? Muhammad Hanafi, STM. Babujuran nih. Khori tadi SPD. Ini nih STM. Napa STM tuh, Beb? Susu, telur, madu. Ya. Ada lagi Ustadz Merah, Masya Allah, Habib Merah meninggal, Ustadz Merah timbul. Ulun Habib Ungu. Kada tahu eh. Wahini berwarna-warna berataan sudah mulai banyak. Ya kah? Nih kori, anu, kori Ustadz Biru. Ya kah? Nah, jadi ini ada nang ini guru kuning ada jua nih. Ya kan? Jadi merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pada penyanyian lagi. Mbah. Ya kah? Kita doakan guru-guru seberataan, mudahan Allah panjangkan umurnya. Allah luaskan rezekinya, amin. Ya Rabbal Alamin. Mohon maaf, ulun kada kawa menyebutkan ngaran guru-guru yang tadi, yang disebutkan guru tadi karena kepanjangan, kebanyakan. Nah, kena habis waktunya. Itu ja kepada yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat kepada yang terhormat. Setengah jam yang terhormat, terhormat ya. Mbah, ya kan? Han, dan yang saya hormati juga yaitu kepada pejabat pemerintah, kepala desanya ada. Mana, Pak? Nggih, bujur jua kah? Jangan nganga-nganga aja kah pian. RT-nya ada kah? Kada ada RT-nya. Pangkat terendah di kampung tuh ya RT. Ya. Kepala desanya, masya Allah, nih Pak Kepala Desa, amunnya mau diundang datang, nang dudi pilih pulang. Yalah. Nah, mun ada orang mati datang ke masjid rancak sembahyang berjamaah, nang dudi pilih pulang. Tapi munnya kada mau hadir ke majelis, nang dudi jangan dipilih lagi. Kenapa? Be menyabaki kampung bener ai. Makanya kita doakan pambakal kepala desa kita, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Hadirin wal hadirat, segenap panitia haul seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, seorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Allah, seorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang soleh, orang yang ahli ibadah. Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim Bahrul Wujud, beliau mengatakan, "Fahumul muradu wa la yuradu siwahumu, wal qalbu musytaghilun wal hana qarrir li sam'i dzikrahum wa hadisahum, wa amal ma'i bi hayatihim ihsana." Mereka adalah orang yang dirindukan oleh kita. Mereka adalah namanya yang selalu dikenang oleh kita. Hati pun menginginkan kebersamaan dengan mereka, para orang-orang yang saleh. Kita berkumpul pun semuanya hanya semata-mata karena kebaikan dan keberkahan daripada mereka, orang-orang yang saleh. Humul qaumul ladzina hudu. Mereka adalah orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Wa bi fadlillahi ma su'idu. Mereka tidak punya kesenangan lain terkecuali kesenangan mereka dengan Allah, kesenangan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada hidupnya yang beliau langkahkan selangkah pun kakinya terkecuali di hadapannya semuanya ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkecuali melangkahkan kakinya, terkecuali pandangan tujuannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah orang-orang yang soleh. Kenapa dikatakan soleh, Bib? Mendahulukan Allah daripada yang lain, itu soleh ngarannya. Mendahulukan yang lain daripada Allah, itu lain soleh. Siapa ngarannya, Bib? Pak Soleh. Banyak kalau wahini, Pak. Dengaran telinganya nih. Ya kah? Kenapa, Bib? Sedikit-sedikit wira merasa wali. Ada kada? Hah? Sembahyang kada, ibadah kada, zikir, selawat, Quran kada pernah dibaca, bepadah wali. Ada jua. Bungul banar hidup. Yalah, bujurlah. Bujurlah. Pak, Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau mengatakan, nih, dengaran telinganya. Ya kah? Pian munnya handak tahu jar sidin orang tu soleh kadanya, wali kadanya, lihat napa gawiannya hari-hari. Amunnya bedom gawian di pos, itu lain wali. Napa, Bib? Stres. Ada nang itu, Pak. Ya kah? Ada nang diam di hutan, lawas. Diam di hutan, lawas, sasat di hutan. Keluar rambut panjang, arur padahannya buhannya wali. Padahal kada pernah sembahyang. Bah. Bakamih babarang aja, dipadahannya wali. Bah. Mana ada orang wali bakamih babarang aja? Ada, baik ulun pernah dengar. Ya kah? Daerah sini ini ada ulun pernah dengar. Maka kenapa, Bib, yang lebih parah? Ya kah? Yang datang ke sana banyak. Yang datang bungul, yang didatangi bungul jua. Sama-sama bu. Nah, pintar. Ini Makanya lihat gawiannya napa hari-hari. Amunnya gawiannya zikir lawan Allah, lisanuhu ratban bidzikrillah, lisannya basah karena zikir lawan Allah, itu orang soleh ngarannya. Munnya menyambati orang, lain orang soleh itu ngarannya. Ini banyak wahini, Pak. Hati-hati. Hati-hati mencari guru, mencari ustaz, mencari habib. Hati-hati. Bisa membawa pian ke surga, bisa membawa pian ke neraka. Nauzubillah min dzalik. Hati-hati. Jangan mandang sorban, jangan mandang imamah, jangan mandang pakaian, harat banar. Ya kah? Tapi kenapa? Tidak pernah mengikuti jejak kakeknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa nang kita harap? Hah? Wahini banyak kalau kaya itu, Pak. Ya kah? Banyak orang sekadar mencari duit, hanya sekadar menjual ngaran datuknya, ngaran gurunya, ngaran kakeknya, ngaran abahnya, dijual seakan-akan untuk sekadar mencari sesuap nasi. Banyak wahini, Pak. Hati-hati. Apa jar Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah? Beliau mengatakan, "Kul bikasbika, wala takul bidinika." Makanlah kamu daripada hasil kerjamu, jangan kau makan daripada hasil menjual agamamu. Hati-hati. Ulun keturunan pulan, ulun keturunan ini, keturunan guru pulan, kiai pulan, ustaz pulan, pulan-pulan, napa-napa kah? Ya kah? Eh, bujur aja. Kai pian tu orang soleh, bujur. Ya kah? Abah pian orang wali, bujur. Kada tentu jua pian jadi wali. Bisa jua pian maling ayam. Ada kada? Ada, banyak kaya itu, Pak. Makanya hati-hati. Ya kah? Ujar Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami tadi, pian munnya handak tahu jar sidin orang tu soleh kadanya, kada usah ngalih-ngalih. Gawiannya lihat hari-hari napa. Tu Abah Guru Sekumpul, Pak. Pian tahulah Abah Guru Sekumpul tu. Akhlaknya luar biasa lah, Pak. Makanya di sini napa? Akhlak yang diduluakan. Kalau ilmu tu dudi. Nih, Abah Guru Johdi. Abah Guru Johdi almarhum. Masya Allah, akhlaknya coba pian lihat. Itu akhlaknya orang soleh. Menghargai orang, menghormati orang. Itu akhlaknya orang soleh. Apa jar Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri? Belajar menghargai dan menghormati orang agar kita pun dihargai dan dihormati orang. Jangan menyuruh orang menghargai kita kalau kita kada kawa menghargai dan memuliakan orang lain. Masya Allah. Habib Salim Syatiri. Masya Allah, itu bakai. Ilmu-ilmu akhlak yang itu tuh bakai. Coba lihat Abah Guru, Abah Guru Sekumpul, Masya Allah. Beliau sugih, kaya raya. Apa nang kada kurang-kurang? Semuanya berlebihan. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Tuhannya, telah mendapat jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Beb? Taqarrub ilallah, dekatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Makanya karim, dermawannya luar biasa. Munnya ada tamu datang ke rumahnya diberi makan lawan sidin. Lawan duitnya nah. Nah, duitnya. Kita ada kaya itulah. Nah, ada harapan. Muha pina kusut nini berataan apa dah. Sugih tapi kada manfaat. Yalah, paling munnya ada orang datang ketok lawang, tok, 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 assalamualaikum, waalaikumsalam, dibukakan pintu, mohon maaf, lalui aja. Bah. Handak jadi wali berataan. Bah. Berkaca, Pak, kepada orang-orang soleh itu berkaca. Jangan kita cuma mengadakan haulnya, ini haul, saban tahun haul, makan, minum, bulik, guring, makan, minum, bulik, guring. Jangan dipakai, diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Habib Soleh Tanggul itu. Ada tamu datang ke rumahnya, beri duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. Masya Allah, hidup sederhana, Pak. Istimewanya apa? Sering mimpi Rasulullah. Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus, Malaysia, Batu Pahat. Kada bisi rumah, Pak. Kada bisi rumah. Al Habib Muhammad bin Alwi Al Maliki mendatang kepada beliau. Ya kah? Mendatang kepada beliau, membawa duit sekoper, Pak. Datang kepada Habib Ali, "Ya Habib, ini duit, Habib. Beli rumah, Habib. Bangun rumah, Habib. Beli rumah yang bagus, yang layak, biar kalau ada tamu antum, tamu antum gembira, Habib." Apa jar Habib Ali? "Inggih, inggih, insya Allah, insya Allah." Bulik Al Habib Muhammad bin Alwi Al Maliki, itu duit kada sampai ke kamar lagi. Mengiau anaknya, "Ya waladi, ta'ali nak, ta'al, ta'al, ke sini, ke sini, ke sini nak, ke sini. Ini duit cepat bagi kepada fakir miskin. Cepat bagi kepada fakir miskin. Aku kada mau kalau aku nanti dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi kepada fakir miskin." Kada bisi rumah, Pak. Lantainya, lantainya semen biasa aja. Itu kalau sudah hujan labat, Itu pian kada pernah sampai, mudahan kita sampai ziarah ke Malaysia. Ya kan, mudahan kita ziarah ke sana berataan. Lah, itu kalau sudah musim hujan labat, itu kamar Habib Ali bocor, Pak. Bocor, pindah ke sebelahnya, bocor lagi. Pindah. Kenapa, Bib? Kadada dunia di mata mereka, Pak. Ada kita lain. Hubbud dunya wa karihatul maut. Cinta dunia, tapi takut lawan mati. Itu sifat manusia dah. Dia apa orang soleh. Makanya perjuangannya luar biasa orang-orang soleh ini, Pak. Kada gampang-gampang. Perjuangan guru ini luar biasa. Bisi pondok pesantren menyekolahkan kita supaya kita pintar. Masya Allah. Kadang-kadang membujurakan anak surang mungkin kada bujur. Anak urang nang bungul-bungul di kampung datang ke pondok. Sekolah 3-4 tahun pintar keluar, nang bungul pulang datang. Jadi guru itu dijulungi nang bungul-bungul berataan. Ini kadang-kadang kada ada terima kasihnya lalu. Ya kan, kalau elang guru nah bersedekah napa kah? Kada jua. Al-Imam Suyuti dalam kitabnya Bughyatul Mustarsyidin, beliau mengatakan kalau kita bersedekah lawan guru, lawan ustaz, apalagi zuriat Nabi, itu pahalanya sama dengan satu dibanding 900.000 kali lipat. Makanya mengaji, belajar. Ini kadang-kadang cintanya ya di muntung, tapi di luar menyambati. Ada kada? Ada kada? Kadang-kadang di anu jadi muka aja, anu guru, anu guru, anu guru, anu guru. Di belakang menyambati. Ada kada? Ada. Buhan mana, Bib? Gunung Raja. Ini pian munnya cinta bujur lawan orang yang soleh, mahabbatus solehin wa anta minhum. Cinta lawan orang yang soleh, pian jadi orang soleh. Ya kan? Habib Abu Bakar Gresik itu, Pak, ya kan? Bisi murid ngarannya Al Habib Muhammad bin Husin Al Idrus. Habib Nion, Pagirian, Surabaya. Masya Allah, itu Habib Nion tuh bisa jadi orang soleh, bisa jadi orang wali berkat gurunya Al Habib Bakar Gresik. Ke mana-mana Habib Bakar Gresik menjadi acara, yang tukang mengikuti sandal lawan kitabnya Al Habib Muhammad bin Husin Al Idrus. Sampai hendak meninggal Habib Bakar Gresik ditakoni, "Ya Habib, siapa yang menggantikan pian kelak, ya Habib?" Ditunjuk oleh Habib Bakar, siapa? Al Habib Muhammad bin Husin Al Idrus. Al Nion ditunjuk. Nini, munnya mengabdi bujur-bujur lawan guru. Oh, alim, soleh. Nini setengah-setengah, napa? Cinta lawan guru setengah-setengah. Mun sudah kena ujian, musibah, cobaan, datang ke wadah guru, "Guru, minta banyu. Minta banyu, guru, minta banyu. Ulun jualan sunyi, guru," jar. Rame berjualan, jangan lagi bejungul wadah guru. Orang mana, Bib? Gunung Raja. Ulun tahu ja. Mbah, ya lah, bujur lah. Hah? Bujur kada? Eh, sautin belakang tuh. Jangan nganga-nganga aja gawian. Yang di kursi itu tampar nih berataan nih. Nyaman bermuha. Mbah. Iya kan? Nah, kalau sudah sakit hidup, kena ujian, musibah dari Allah, hanya ada yang dicari guru. Guru doakan, guru, menangis behimat. Bah, kasep, terlambat. Ini. Kalau sedang kena ujian, jawaban. Jualan sunyi, datang ke wadah guru. Menjualannya rame, jangan ada lagi bejungul wadah guru. Sama kayak orang sugih-sugih nih, dengarkan telinganya nih. Orang sugih-sugih itu banyak kadang-kadang menyumbang masjid. Rajin banar, nah, karpet apa aja, berapa aja karpetnya ulun tukarakan. Kipas angin berapa ndak perlu, ulun tukarakan. Nang menyumbang karpet kada suah ke masjid. Ada jua. Orang mana, Bib? Gunung Raja. Bujur lah. Bujur. Kenyataan tuh. Fakta. Ya kah? Lain huak. Fakta. Mun huak tuh lain. Ya kan? Ini fakta nih. Menyumbang masjid, masya Allah, menyumbang ini. Giliran ke masjid kada suah. Tapi munnya ada orkes dangdutan karaoke yang merusak akhlak-akhlak moral anak-anak kita, berapa puluh juta aja dibayar. Galang bini gin dijual. Kendaraan gin dijual. Yalah, bujur lah. Bujur lah. Coba aja duitnya tuh sumbangkan ke pesantren, ke masjid. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ujar Sayyidina Umar bin Khattab. Carilah olehmu untuk kebahagiaan duniamu seakan-akan engkau akan hidup selama-lamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramal untuk akhiratmu seakan-akan besok kau akan meninggal dunia. Napa nang dicari? Pian sugih banyak harta nang dicari napa? Sekadar kesan foya-foya, duduk-duduk di warung-warung jablay. Sudah tuha giginya tinggal dua bau tanah, bakapiah haji, baju takwa, tapi harus duduk di warung-warung jablay, bungul banar hidup. Munnya ada orang nang kaitu, katuju di warung-warung jablay, amunnya mati, jenazahnya bawa ke warung jablay. Jangan dikubur, bawa ke warung jablay ja. Ya kah? Andak di meja warung jablay itu nah, susuni teh kopi, berataan, mie, napa-napa, kacang-kacang susuni di atasnya tu. Munnya katuju bedom di pos, jenazahnya bawa ke pos. Ya kah? Bedom dulu di higa jenazah nah. Siapa nang menang itu nang maangkat jenazahnya. Mbah, munnya ada nang katuju maadu ayam, ini ada lah, sini lah. Nah, ada lah. Nah, dengarkan telinganya. Ya kah? Munnya ada nang katuju ngadu ayam, ya kah? Munnya mati jenazahnya, kerandanya buati ayam. Ini yang merusak tu nang maulah bala musibah tu nah. Mun banjir tu belum seberapa, Pak. Balum. Nih, bumi nih harus sudah diangkat oleh Allah. Idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu athqalaha. Kalau sudah diangkat ini bumi lawan Allah, siapa manusia? Tidak ada yang bisa menghentikannya, Pak. Ini banjir belum tuntung lagi, Pak, di Martapura, Kalimantan Selatan, termasuk di sini mungkin ada masih yang banjir. Tahu kah? Di Jakarta sudah banjir dulu. Jakarta banjir. Banjir, Pak. Di Majalengka, Majalengka, Jawa, ya kah, orang berumah, maulah rumah, harat banar rumahnya, bagus banar rumahnya. Dapatnya Haji Longsor habis. Haji Longsor nang menggawi. Hah, lawan gempa-gempa habis rata dengan tanah seberataan. Hah, hanyar ingat lawan Allah, ya Allah, ampuni dosa ulun. Asep, alam ya'nil ladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Sampai kapan kita mau sadar? Sampai kapan kita mau sadar? Mahadang kena ujian cobaan dari Allah. Mahadang sudah kita stroke, muntungnya mereng, hanyar rajin ke majelis, hanyar rajin ke masjid, mencari ilmu. Ya, sudah kena penyakit, usahanya hancur, rusak, rumah tangganya hancur, hanyar datang kepada guru, datang kepada kiai. Oh, jangan, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Kasep sudah, Pak, terlambat. Ya kah? Sudah kena ujian cobaan hanyar ingat lawan Allah. Tuh di Awang Bangkal tuh, Pak. Di Awang Bangkal tuh iwak habis, Pak, tahamburan karamba-karamba orang, ratusan karamba hancur. Habis lawan drum-drumnya hancur. Habis dijual oleh bubuhan Madura drumnya 30.000 sebuting. Mbah, ya kan? Han, itu hancur karambanya. Datang ke rumah ulun menangis. Karamba ulun bebe habis. Apa ulun bebe handak bayar utang? Utang banyak banar bebe. Yang himung siapa? Paunjunan. Bujuran biar kenapa ya? Jar paunjunan, ya Allah, ya Allah ya Karim, mudahan banjir lagi ya Allah ya. Kurang ajar banar paunjunan ini. Orang susah sedih haru didoakan mudahan banjir lagi. Bahapal nyembah kanakan bae, kanakan halus-halus kada bisa maunjun, dapatnya karamba tahambur haru dapat iwak. Mbah, lewat muka rumah ulun kena nah, dalam baju-baju diangkat, baju-baju diangkat ini nah. Sekalinya iwak wadahnya. Napa, napa tuh, napa tuh? Aja ulun. Iwak, Bib, iwak, iwak, iwak. Nah, ya, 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 sip, sip. Kada lawas datang pulang ke rumah ulun, mbah iwak. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, ulun bebe handak beriwak lawan pian nah. Hakun lah, Bib. Eh, nyata eh. Amun pian kan kada harapan memberi napa-napa jua. Anu bati-bati ini apik beritaan. Gunung Raja maginnya lagi apik, naudzubillah. Iya kan? Ambah. Ya kan? Bib, nang beri iwak, Bib, hadiah, hadiah, hadiah. Hadiah, Bib, pian nah. Iya kah? Nggih, aja ulun ambil eh. Ulun langsung aja lah. Haur, Bib, haur, haur. Haur, haur, haur. Mbah, haur, Bib lah. Nang bulik dulu. Nggih, nggih, nggih. Aja, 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 aja. Makasih banyak lu lah. Nggih, nggih. Ulun bawa iwak ke dalam. Ulun bersih, Pak. Tuntung hanyar ulun sanga. Tuntung ulun sanga hanyar ulun goreng. Tuntung sanga hanyar goreng. Tuntung digoreng hanyar disanga. Ini kada nyambung jua buhan. Pina error berataan. Kada nyambung berataan ini mau burung Gunung Raja ini. Iya kan? Ulun sanga apa ya ulun goreng. Tuntung sanga ulun goreng. Ya kah? Hanyar ulun ubar, ulun cucul, bakar. Ulun bakar. Sudah ai, makan serumahan kanyang. Bah, alhamdulillah, rezeki banyak hari ini kita. Kada kisah lagi, bah, sampai mariga-riga bae. Iwak ganal-ganal kan ini. Mariga-riga makan. Bah, nyaman banar, pian kada kisah lagi. Sudah ai. Ya kah? Esoknya babulik pulang yang beri iwak tadi. Orang yang beri iwak tadi babulik pulang. Assalamualaikum, Bib. Salam. Bib, ulun, Bib, handak beri iwak sebenarnya lawan pian nah. Cuma kada dapat lagi, Bib. Iwaknya, Bib. Kada dapat, Bib. Mana, Bib? Umpannya, Bib, kada ada, Bib. Ngalih banar mencari umpan, Bib. Lain dahulu, Bib, mun dahulu, Bib, kada dapat iwaknya. Ngalih jua mencari iwak dulu. Kenapa? Karena iwak bemasker, Bib, ngalih banar. Kada mematuk. Iya kah? Mbah. Iya kah? Mbah. Mbah pang jar ulun. Sudah kada apa-apa jar ulun ai, Bib ah, semalam tu gin nyaman banar iwak jar ulun, kada kisah lagi. Sigar-sigar iwak tu pian dapat semalam tu jar ulun. Ulun takun nih, bah, di mana pian dapat? Ulun, Bib, itu dapat maunjun, Bib. Oh iya kah? Di mana maunjun? Keramba urang, Bib, jar. Ya Allah. Iwak cuntanan dijulung lawan Habib. Di keramba urang maunjun, dijulung lawan Habib. Untungnya pang sudah dimakan kanyang. Jaka tidak, pian banasib tu pang. Kada makan iwak di rumah. Ah, tuh. Ya, kalau sedangkan ujian, musibah dari Allah, hanyar ingat lawan Allah. Ingatakan, makanya, Pak, munnya ada orang soleh tu hormati, akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya, wa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, sayangi ulama, fa innahum, karena mereka tu pewaris para nabi. Mencintai mereka berarti sama dengan mencintai aku, kata Rasulullah. Mencintai aku berarti sama dengan memuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memuliakan Allah berarti hakikatnya di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Ya kan? Nabi Yusuf alaihissalam angkat tangan berdoa kepada Allah, "Tawaffani musliman walhiqni bis-shalihin." Hidupkan aku, matikan aku bersama dengan muslim, orang-orang muslim, orang-orang yang beriman, dan kumpulkan aku bersama dengan orang-orang yang soleh. Al-Imam Ibrahim Al-Hawas, beliau mengatakan, "Dawaul qalbu khamsa asya." Obatnya hati itu ada lima hal, ada lima perkara. Di antara kelimanya itu yang terakhir, wa mujalasatus sholihin, duduk dengan orang-orang yang soleh. Jangan pernah ditinggal, Pak. Ya kan? Ataupun munnya kada pernah jua, duduk dengan orang yang pernah orang itu duduk dengan orang yang soleh. Masya Allah. Iya, terdapat pahala jua. Yalah, coba lihat wajah-wajah mereka tuh luar biasa, Pak. Kalau kita lihat wajah-wajah mereka orang soleh, Masya Allah, wujuhu yaumaidin nadhirah ila rabbiha nadhirah, wajah yang selalu terpencar nur cahayanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ila rabbiha nadhirah, karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain, Pak. Wajah orang soleh lawan muha-muha pian lain. Coba lihat, pina pucat muha berataan. Ya kan? Kada makan banar itu kok. Iya kan? Saya punya wajah-wajah orang soleh itu bagus. Makanya di rumah tuh kenapa, Bib, andaki gambar orang-orang soleh tuh. Cuma ini sayang pang nini nah. Kurang nini nah. Sini kurang nini nah. Kurangnya napa? Gambar ulun kadada. Mbah. Ya kan? Andaki gambar, paling kada napa, Bib, di muka lawang, apa handak masuk ke dalam rumah tuh andaki ayat kursi bae. Ya kah? Munnya ayatnya ada, seumpama lah, kursinya kadada, gantungi kursinya. Ya kah? Seumpama ayatnya ada aja, kursinya kadada, kursinya gantungi. Mbah, kada paham jua buhannya ini. Wah, ini kadang-kadang digantungi di kamar tuh gambar Ronaldo, sing ganalan. Ronaldo, tahu Ronaldo lah? Itu kan pemain Juventus wahini nih. Ya kan? Dahulu kan pemain Real Madrid. Lawas dah berapa tahun, mungkin sekitar 4 tahun dah main nah. Kada main lagi di Real Madrid Ronaldo tuh. Kenapa? Ditransfer ke Juventus 1,6 triliun transfernya. Itu bae mun ditukarkan kerupuk, pian. Ya kan? Mulai Gunung Raja sampai ke Pelaihari hibak kerupuk aja. Jalan ini tertutup kerupuk aja. Mbah, ya kan? Ronaldo, Ronaldo tuh bae harat mainnya tahu kah pian? Amun sudah bebirangkang sidin, bah, pian kada kisah lagi. Ya kah? Gigi pian kita hambur dapatnya tuh. Mbah, tandangannya tandangan maut, tandangan jitu. Bah, kada kisah lagi. Ya, lain Messi. Messi itu harat manu banar ya, nah, meliut-liut banar ya. Itu nang harat Ronaldo tandangannya apa ya, pian mun tandang ke sini tembus ke Martapura. Barang ya berdusta barang dulu kada apa jua. Bah, mana ada nandang sini ke Martapura. Iya kan? Aduh, tapi pang bayaran orang larang-larang. Ah, miliaran bayar, triliunan bayaran orang, Pak. Ya kah? Mike Tyson tuh pian tahu lah, gawiannya mahantam orang ja. Itu bayarannya miliaran. Han, munnya pian jangan mahantam orang. Aro di penjara orang tuh, Bang. Mbah, ya kah? Ah, ya kah? Ini kisah Ronaldo kah? Hol kah? Mbah. Artinya apa, Bib? Duduk dengan mereka orang-orang yang soleh, kita mendapat berkah. Tapi jangan salah-salah ngambil berkah. Ini kadang-kadang salah-salah ngambil berkah, sandal Habib dicuntan. Pengen barokah, Habib. Itu lain barokah ngarannya, maling. Mana paham jua buhannya ini. Iya kan? Cari, Pak, duduk dengan mereka para orang yang soleh. Lain jua. Duduk di majelis-majelisnya orang soleh. Lain jua, Pak. Nang bisi utang, duduk di majelis, hilang, Pak, utangnya. Kada mikirkan utang lagi. Bulik ke rumah, utang pulang dipikirkan. Ya Allah, rambut yang asalnya di muka sini, taundur ke belakang. Kenapa? Mikirkan utang ja. Mbah, bae-bae mun urusan duit, pian bujuran nih. Bah, kada munafik, siapa nang kada katuju lawan duit? Sabarataan orang baik pasti katuju lawan duit. Apalagi buhan pian ini maginnya. Iya kah? Jar orang Arab tuh, bil fulus kullu syai'in tembus. Mafi fulus kullu syai'in mampus. Bujur jua sekalinya, Pak. Coba pian punya kada bisi duit tuh, bingung pian tahu kah? Mbah, iya kah? Ah, lain pian, lain ulun jua. Ulun ini kan kada katuju, Pak, lawan amplop. Mun apa? Baluman lagi nih bahapal nih. Mbah. Mun amplop tuh bae di warung-warung tuh banyak bejual. Kada katuju lalu ulun amplop tuh, tahu kah pian, yang penting tuh napa? Yang penting napa? Nah, ya itu hanyar. Iya kan? Ya, ulun bae pernah dulu diundang orang bae. Yang mengundang ulun tuh orang. Ini terakhir lah, terakhir. Ini pina hang berataan anak-anak. Pak, pernah bae dulu diundang orang. Yang mengundang ulun tuh bae orang. Ya munnya hantu bukah. Kada paham buhan manurung raja ini. Aduh, lapar berataan bilanya. Ya kah, diundang dulu bae, mun diundang-undang orang ceramah ke mana-mana pasti disuruh orang membawa napa, Bib? Membawa korek. Wahini ulun kada handak lagi bakorek. Tobat kada handak lagi bakorek. Kenapa, Bib? Amplopnya rancak mana tahurup. Mbah. Nah, kada paham lah. Kada nyambung lah. Nah, amplopnya rancak mana tahurup bae. Ulun kada wani lagi bakorek wahini bae. Bujuran. Semalam terakhir itu mintu jua semalam. Terakhir semalam mintu jua. Ada jua ulun bawa. Ulun antarakan, ulun ambili. Ulun antarakan pulang, tuntung acara ulun antarakan. Belum sampai ulun ke rumah, diteleponi kori. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Di mana pian, sudah sampai kah, Bib? Balum lagi, Bib. Alhamdulillah, Bib. Ulun, Bib, hari ini himung banar, Bib, kada kisah lagi, gembira banar hati ulun, Bib. Kenapa? Ulun, Bib, diberi orang banyak, Bib, hari ini. Ya, alhamdulillah, rezeki pian kada kawa ya, ulun. Babang berapa diberi orang? Ulun, Bib, diberi orang 3 juta, Bib, ya. Alhamdulillah, ulun. Mendengar 3 juta, bae hati ulun ni pina lain ya. Nene, ulun, iya nih tahurup pulang nih, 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 jangan-jangan nih, ulun nih. Tapi 3 juta tuh bae tadi tuh nang parak lah. 3 juta tuh parak tuh lah. Tuh parak tuh, mun sini kan jauh. Ya kan, banyak jembatan rusak-rusak jalannya kayak itu nah. Bani ini madahi bener eh. Ya kan? Ya kan? Ah, 3 juta, Pak. Ya kan? Bahancap ulun bae mencapai ke kantung. Yang diberi orang tadi amplop tadi. Berapa lah mati ulun? Ulun lihati pina dipencet-pencet, Pak, pina kandal. Oh ya, alhamdulillah, aman, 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 aman. Sudah eh, bawa bulik ke rumah, masuk kamar, ulun buka, berapa isinya? 5 ribuan. Berapa lembar? 40 lembar, 5 ribuan. 200 ribu. Kori 3 juta dapat. Ulun mulai itu sampai wahini bae kada handak lagi bakorek. Tahurup tarus amplop. Semalam orang menelpon, "Bib, bawakan kori, Bib lah." Korinya pindah rumah, kada ada lagi wahini. Jauh rumahnya, kada kawa diambili, ngalih. Padahal ada eh. Ulun ngoler. Mbah. Ah, Nah, itu urusan duit kada munafik, bujuran aja, semuanya pasti gak perlu duit. Tapi coba lihat orang soleh, pandang mereka, duitnya yang didapatkannya semuanya duit yang halal, kada yang haram. Ya kan? Makanya, Pak, bujur-bujur kita hidup di dunia nih. Jangan sakahandak. Ya kan? Dunia ini, Pak, baik kadanya semua ada di tangan pian. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan pernah merubah keadaan suatu kaum terkecuali kita seorang nang merubahnya. Handak baik, handak kada, semuanya ada lawan kita berataan. Ya kan? Ha, Bilal bin Rabah, Pak, ketika sakaratul maut istrinya menjerit, Pak. Wa husnah, alangkah susahnya, alangkah pedihnya penderitaan Bilal. Lalu Bilal pun menjawab, wa gharba, ghadan alqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Sungguh sangat senangnya aku saat ini karena tidak lama lagi aku akan berjumpa dengan kekasihku, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Bilal bin Rabah yang ke mana-mana selalu mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi Sayyidina Hasan, cucunya Rasulullah, ketika sakaratul maut menangis Sayyidina Hasan seperti anak kecil, Pak. Lalu di saat itu para tabi'in menghibur Sayyidina Hasan dengan perkataan, "Wahai orang yang diberi gelar syabab ahlil jannah, pemuda ahli surga, apa yang menyebabkan kau menangis? Bukankah engkau akan berjumpa dengan kakekmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenekmu Khadijah Al-Kubra dan ibumu Fatimah Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam?" Apa kata Sayyidina Hasan? Yang kau katakan itu benar. Yang kau katakan itu bujur. Sekarang yang menyebabkan ada pikiran dalam hatiku, apakah amalku di dunia diterima oleh Allah ataupun tidak, itulah yang menyebabkan ku menangis, kata Sayyidina Hasan. Masya Allah. Kalau sekelas Sayyidina Hasan beliau menangis, takut kalau amalnya tidak diterima Allah, lalu bagaimana dengan kita yang setiap hari durhaka kepada Allah, setiap hari durhaka kepada Rasulullah, yang digawi maksiat, ngadu ayamnya kada beres, bajudinya kada beres, mangaramputi urang kada beres. Hati-hati, hati-hati, Pak. Umur manusia ini kada tahu, Pak. Kada tahu. Jangan pian kita harap besok bisa panjang umur, jangan harap. Jangan harap. Nabi Muhammad beliau mengatakan, Rasulullah, "Aku tidak melangkahkan kaki kananku," kata Rasulullah, "terkecuali kalau kaki kiriku melangkah selangkah pun, nyawaku akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Hati-hati. Belum tentu kita besok nih masih panjang umur, belum tentu. Jangan nganga-nganga aja gawian. Dangarakan baik-baik. Nang tua-tuhanya nih siap-siap. Mbah, mun ulun badudi aja kada apa-apa. Mbah, hati-hati, umur umat Nabi ini baina sittin wa sab'in, antara 60, 70, selebihnya taqabbalallahu minkum. Mbah, hati-hati. Ya kah? Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan datang menemui kamu. Wa in minkum illa wariduha, kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun itu orangnya, dari mana pun asalnya, akan melewati suatu sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Di sinilah kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang ahli ibadah di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dicatat oleh Allah sebagai orang-orang yang ahli jannah. Amin. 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 Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Rabbi innaka antat tawwabur rahim. Ya, dan mudah-mudahan kita disampaikan oleh Allah ke bulan suci Ramadan yang akan datang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridha. Dunia akhirat hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.